Aga vaata seda mees. Jõime päeva lõpp oma selja tagant peaaegu märkas ta blondi naist, kes kõigepealt kõndis meist mööda ja siis kõndis tagasi. Ilus naine pole mitte midagi öelda. Pärast istusime basseinis. Tema märkas ühte punase peaga tüdrukut, kes mulle läks kuidagi väga korda, kui ma ulpisin vees ja vaatasin punast vahtrat akna taga. Mitte see naine midagi mulle korda, vaid see situatsioon. Aga vaata see mees, tema pakkus välja naistele isegi nime, vaat tema märkas. Ta pakkus välja Ingeri. Ja minu meelest see nii sobis. Aga vaata, me mõlemad lähme koju ja armastame oma naist ja pole siit enam meie midagi. Järgmine lugu on truuduse kinnituseks naisele. Minu luulekogus pealkirjaga Kui just surmavalt ei vea. Muidugi oli ka muud. Muidugi. Aura, tütarlapselik, erilised, mitte midagi erilist juuksed, mille lõhna nüüd tahangi võrdselt sigari. Vivian Westwoodid. Meik, mida õnneks polnud, silmad, seda enam värvi, naeratus kindlalt suunurgas ainult minule ja see kael. Vivian Westwoodid. Õlad laval alati uhkelt sirge selja suunas must pintsak üleminekuga Chabot sügavikuks. Vivian Westwood. Käed ja sõrmed, mis vajavad eraldi valgustamist, õigpikkusega selg, kitsas kleit ei armasta lavauhke teadagi. Vivian Westwood. Sukkad, ma loodan. Ei, ma tean, et ei olnud sukkrisi. Sääred luulest üle ning siis nemad, mu kangelannad. Vivian Westwoodid, kätt punased. Kas te veel jaksate kuulata? Küsime selle üle, kas on kuulda üldse? Jaa, võib-olla sarnased on tuntud viisakad inimesed lõpus, et jube kihvt, aga ei kuulnud. Võib-olla te istute seal lihtsalt viisakusest. On kuulda? Võib-olla te istute seal lihtsalt viisakusest. Täpselt samamoodi nagu need viimased vakralehed puhul. Viisakusest, et mina tulen nende alla ja nemad on seal ülal. Ja siis ma vaatan. Selle sügise kõige viimane metstuvi lendab üle ja ta on absoluutselt vaid. Ta ei ütle enam mitte midagi. Ta ei ütle enam nagu juunikuus. Absoluutselt vaid. Nii samuti nagu